Hallelujah. Hallelujah. Siphinde sivala amehlo. Modimo ya halalelang. Modimo dutse ntironeng. Modimo busang le hodimo le lefatsheng. Ha ona modimo ka ntle ho wena. Ha ona morena ya fetang borena ba hao. O hlotse mahodimo le lefatshe, o entse dintho tsohle di le siyo tsa ba teng. Matla a hao ha lekanywe le letho. Ha o letho le o sitang. Motshehare wa letsatsi la kajeno Modimo o re tlisa tlotla le hlompho le kganya ho wena. Re kgumamela borena ba hao. Re ananela mohau wa hao ka lebitso le letle la morena Jesu. Dipelo tsa rona Modimo le motshehare rona di lapetse wena. Meya ya rona e nyoretse wena. Re labalabela wena. Re kgorise re a rapela ka lebitso la morena Jesu. Kgotsofatsa takatso ya rona Modimo. Kgodisa tabatabelo ya rona ka matla a hao. O tlolla letsoho la hao ntate o re ame ba bohle ba leng teng sebakeng sena. Re na le ditlhoko Modimo ha di tshwane. Re na le maemo a fapafapaneng. Re a rapela Modimo re kgahlanyetse ho tsona tsohle. E mong le e mong ho ya ka tlhoko ya hae. Ka lebitso la morena Jesu re tsoselletse Modimo re tswe sebakeng sena maphelo a rona a fetohile. Re thusahetse Modimo ka hohle hohle ka moo re hlokang ka teng. Re rapela ka baka la mohau wa hao o sa feleng hodima maphelo a rona. Ka tumelo Modimo re a amohela lebitsong lena le matla la morena Jesu. Fodisa Modimo ba kulang, ba bang ba kulang mmeleng, ba na le mafu a mangata a fapafapaneng, ba bang meriana e hlolehile, ba bang Modimo ba na le mafu a hothweng ha a fole. Ba etsetse mohau Modimo ka sheko a ko ba fodise ka lebitso le matla la morena Jesu. Ba bang ba kula memoyeng ya bona Modimo ba hlekefetsehile, ba na le maqeba Modimo ba meohabadi, ba bang ba tshwerwe ke ntho tse sa tsejweng ke makunutu a bona Modimo, empa wena o bona le sephiring, o bona le tse patuweng. A ko finyelle Modimo ka letsoho la la mohau mo motho a sa finyelleng teng. O fodise diphefumulo ya bona, fodise meya ya bona, fodise dipelo tsa bona Modimo tse dutlang madi. Ka lebitso le matla la morena Jesu ntate re a leboha. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela bangcwele indlu kaNkulunkulu egameni elinamandla lomsindisi uJesu.